Jadi inilah lubang buatan manusia sedalam kurang lebih 12 km. Ini berada di Rusia, namanya adalah Kola Superdik Borehole, di mana mulai dikerjakan pada awal tahun 1970-an. Peneliti pengen ngerti guys, sejauh apa sih mereka bisa ngebor bumi gitu. Tapi rumornya ketika saat kedalaman 12 km mereka mendengar seperti suara jeritan, lalu mereka mencoba memasukkan alat rekam suara di lubang itu. Dan seperti ini hasil suaranya. Minjam duit 100, kesaminggu orang tengah rokok.